بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Allah subhanahu wa ta'ala tiganden palle, a do na i de munda maxa, do kisiyen do neema na gabondi o yimmanken kamma. Ken ga ni Muhammad bin Abdillah, a da kadun konda kappalemu. Do sero benu ga tokki di batten ŋa ti fisiron taxuwa ma alqiyaman kota. Ken dangen palle maremu, o da xa su kuɲi ti silamaxun kuɲinden ŋa ga ni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa xa bismillah na darsu kamma, kebe ga ni majalisu shahri Ramadan. Ewa, sunqaso ntaxu dingiranu beno gi dabarni. A lenkini majlisu hana ɲeyi. Nangemu alhamsan kota. Bimbe ga ni sunqaso ŋa, a kota hana o ku maxa. Sine 1446 kebundi. Nangemu tubabun qaso, men qason 17, sine 2018. Taxi hana be go maxa sunqason xibaren di, a ni fasanŋun taxu be gari sunqason di. Sefe ɲana ke ɲa kamma, Ibn Uthaymin, a kitabe be ga ni Majalisu Shahri Ramadan. O digamu ku hankan bakka ke ɲa noxondi. Ken biren ŋa maremu, walla ɲagana, a ga ndo do sawaba gemundi. O digan koninto, a do ɲangi gollun cukka humantendi. A ga nda sunqaso ke xeerin keno, o su ka humanten ŋa. Ken biren ŋa yanpay be ga di, Alla ga no wor jaxay. Kanporaye be ga di, Alla ga no wor jaxay. Alla ga no su ka humanten ŋa wor jaxa Laylatul Qadriya. Maremu su tuwaxun na ladi, nanti sunqason ni qaso yi, qasu dere ɲeni. Sunqason ni haxati yi, haxati be a xoren ga ni. Allah subhanahu wa ta'ala a da kuyen kuyi xore ɲa ro sunqason noxondi gollano ndangani. Ken biren ŋa, sunqaso ŋa ra kiɲe, xeerin polla kuncu a ŋuɲini, sere be ga munda i na xeerin dabari dangani. Sunqaso ŋa ra kiɲe, barken polla kuɲa ŋuɲini. Sunqaso ŋa ra kiɲe, kuyin polla kuye, ken polla kuɲa ŋuɲini Allah subhanahu wa ta'ala noxun ŋa, katti hadamarenmun ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ti Qur'ana noxondi. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ken biren ŋa sunqaso ke be, Allah subhanahu wa ta'ala ga da Qur'ana yanqanda noxondi. Qur'ana ke be ga ni kande ŋa soron dangani. Ken biren ŋa haranda te ke yi, na koy nanti Qur'ana be o xeerin ga di, Qur'ana be o ho ga noxondi, o dinan timmanten ga noxondi, a yanqa sunqason noxon ɲa di, ke bane waso dangani kuyeya, ke bane waso dangani fasanŋun taxuwa gelle Allah noxun. Ken biren ŋa sunqaso ke xadi, a fasanŋun taxun ni maniya. Allah subhanahu wa ta'ala da qaso ke yori ti hinu dantantoy. A da qaso ke yori ti nema ɲeyi, a da qaso ke yori ti yanpaye ɲeyi, a da qaso ke yori ti komo kanpore ɲeyi bakka imben ŋa. Ken biren ŋa sunqason tammu hana ɲana maniya, a hanan ni yanpaye ɲeyi. A na xanen ni kanga ken ni, a hanan ni hinne ɲeyi. A na xanen ni yanpaye, a hilla, a lagaren ni maniya, na soron xannen pora bakka jahannaba imben ŋa. Ken biren ŋa, sunqason fasanŋun taxun gaben ni moxo siri, hadithu ŋa ra hiben be koni, a di, a yi goni kanga, a warni, ewa, hinu karagidi, Uthaymin, Allah ga na hinne, Ibn Uthaymin, Allah ga na hinne, a ga da hinu, a da hinu karagi ko, na kun cagara bakka sunqason fasanŋun taxun di, warni sefe kun kamma. Fasanŋun taxu be ga sunqason dangani, a yi goni kanga, sumi wana be ga sumunu. Yani, sumana laqqen time, time be ga bakka sumana laqqen di. Ken time lingi Allah subhanahu wa ta'ala dangani, gelli nata koron timen ŋa. Ke hay sumanan xallen ba ɲayi de. An da ŋari, time be ga bakka sumana laqqen di, ken na lingi Allah subhanahu wa ta'ala da, dinanta nata koron timen ŋa. Mani ganda ken sababu, bari time ke be mbe ga boga raqqen di, a boga raqqen di ti Allah mbatte ɲa sababun ŋa. Ken biren ŋa amma ŋari, seedun pure ŋa na kara, qiyaman kota nda i rini, a di hore ke hallini. Soro ɲaxen pa hore ɲa giyan ŋa yi, hore ɲa kulorun na yi, xa time be ga hore ke horon timen ta yi, nata koron timen ɲa na yi. Mani nda ke sababu, parce que a kara Allah subhanahu wa ta'ala dina ɲi demanden noxondi. Amma ŋari, hijano ŋa na daga sigi Arafa beran kota, Allah subhanahu wa ta'ala a ga wosini malikiyanun ŋa, nanti ke komon payiri, ha wosini ti a ti mani a ti iri kammoxo, I ha ga ri kati ke Alla yi, i mun ɲaxasi, ɲaxasinte, xobe ngi munŋa. An na ŋa ri, xobe ɲa ha ga linŋa Allah subhanahu wa ta'ala da kun domaniya. In kolla ɲaxasinte ɲa ha ga linŋa da domaniya. Do hibe mbe ken niya i ga Alla mbatte kebe noxondi. Ken birenŋa, an ken xa kuse ke ga duraxu time kebe ga bogu laqqe ke di. Ken linŋono Allah subhanahu wa ta'ala danŋaniya domaniya, parce que a ha ga boga laqqen di do Alla mbatte ɲa xanne maxay. Keni, ewa, sumen fasanŋuntaxu i goy sunxaso ke noxondi. Fasanŋuntaxun tanani kanŋa xadi, malikiyanu ŋa yampay mundini, Alla danŋani, Alla maxa soron danŋani. Malikiyanu ŋa istighfaru ɲana soron danŋani, nanti Allah subhanahu wa ta'ala a ɲampa komo ku maxa, a ɲampa sumano maxa. I be suwatu nanti malikiya, Allah subhanahu wa ta'ala di kuɲa komo ay, لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Malikiya nta Alla kutana. Alla ga ti na fofo dabari, i na ken ɲa dabarini, i nta Alla kutana. Ken biren hari hadamarenme be ga nta Alla kutana, wa duwawun do jaabinde jikki, digamen ta malikiyan kamma. Malikiyanun do an ga soron danŋaniya, i ga tini, e Alla, an ga ɲampa soro ku maxa, an ga ɲampa sumano maxa. Ken biren ŋa, yampaye ni, i na mundunu Alla maxa nan ta ɲampi maxa kamma, i ga ra junubunu be dabari, Alla n dangiya, a ni suturi duna di, laxara ni suturi, a ɲampi maxa lew laxara, amma gira ga ti malikiyanun duwawun xadi, ken xa ni hi xoore ɲeyi, sunxaso ke noxondi. Maremmu. Ken ga na girino ŋa ni, na jikku sikkandi be ga di mu fasanŋuntaxu sikkandi be ga sunxaso ke noxondi, Ibn Uthaymin a ga ra ki kitabe ke noxondi ke be ga ni Majalisu Shahri Ramadan. A ti, Allah subhanahu wa ta'ala ko tasu ga di a wa arjanna yambana sumanun danŋani. A na ti, ewa, sumano ku arjanna danŋani, a ga an ta dallana, i ke komo sirun ŋa, duna tampiyen ŋa bakka i kamma. Duna toran ŋa bakka i komo sirun kamma, wonne sa i wari ro an ke ŋa arjanna noxondi. Ke hadise hara ga na yi, a ga lampu kara i goya, xa a ti sedanu tananu hadise da, limoxonu tananu a hiben be ga hankan kinni hadise ke yi. Ken biren ŋa maremmu, fasamuntaxu naxatandin ni kan ŋa sunxason di, nanti setan murtinto benu ga hadamarenmu ŋa i gi lampundini bakka Alla n batten di, ku ŋa ra gene na lo, yara kulla gara ni siti. Setanun po murtinto, ku be benu ga soro ŋa lame, ku be benu ga soro lampundini bakka Alla n batten ŋa, ku be benu ga soron cankundini, ku be benu ga soron décourageni ni Alla n pindi, ya kulla gana i gi yette. Ken biren ŋa, ken ŋa ɲaana sababu wa, an ga soron ŋa la courage ŋi be su yi, doxote ŋi be su da, bar setanu ku be benu ga ɲi ra gana i gi lampundini, kun taxa i gollen kitana xadi. Fasanŋuntaxun karagandin ni kan ŋa, Ibn Uthaymin a ti, Allah subhanahu wa ta'ala, a wa yampana ke ummato maxa, sunxaso ŋuru lagare. Wuru lagare ŋa na toxo sunxason di, Allah subhanahu wa ta'ala yampana sumanan cu su su ko manten ɲa maxa. Ken biren ŋa sumano benu, i ga ra sunxaso ke haqqen kinayi, i ga di sumen ɲa ti moxo ŋa, i ga ra gollu ɲa ti moxo ŋa sunxaso ke noxondi, i se kolla ɲeran ŋa Allah subhanahu wa ta'ala, a wa yampana su maxa, sumi lagaren, wuro sunxaso ŋuru lagaren ŋa. Ken biren ŋa maremmu, a hami ke ta, sahibanun da tirindi nanti ken ɲaana kan moxo, ti Laylatul Qadri yani ken ŋa batiya yi, ken do Laylatul Qadri nta bana, gollana gollen ŋa na timme haxa timbe yani, an ga tugaden kinne. Sunxason fasanŋuntaxun xoore xoore ɲeni, hadamaren men ni haqile toxo da batten ŋa, hadamaren men ni sekkon dabari, fatin bane yani ta danginiya, xasu bane yani, xasu 11, an na ku ɲegene, an ni ɲa minni. Xasu bane ke noxondi, an na du loxoto. Haxati ɲeni, haxati kebe mbe, a ra ganduna dumbire mu mancu illana, an ga tubi kati Alla yi, nan sasa ke mpa hi kurumba ŋuɲindu Alla naxa, n ga ɲali hala kebe di na raxe walla bane. An cun xaso ke gana ra gesu, Alla ni an bire ŋa, a ha haraxina maxa, na ɲa bire kurumba tana yi. Ken biren Allah subhanahu wa ta'ala, Alla ganna a usu ko mante ŋorjaga sunxaso ke bati moxo siren ŋa. Ken biren ŋa Ibn Uthaymin rahimahullah, a ti Allah subhanahu wa ta'ala, a da fasanŋuntaxu be kini soroyi sunxaso ke noxondi, a ri ti limoxonu sikki yi. Manin cigi Allah subhanahu wa ta'ala, o ga ta da fasanŋuntaxun kini soron ŋa sunxason di. A ga ra ke sume be ɲa sariya ŋo dangani, Allah an da ɲa sariya ŋa. Na sume ɲa sariya ŋo dangani, nan cage xadi na arjanna, polla xeŋu ɲi sume ke bane xande maxa. Ken biren ken Allah fasanŋuntaxu wa yi goyi, a ga ra kini hadamaren mu ŋa. Allah ga nta sume ɲa sariya kon cuŋun. An ga na har sumu, an do xa huncu an bana maxa. Parce que a ga ma tanda ngani sumu, Allah ga ma ɲamari ke be an ga na dabari. A ɲaana xa hoya ɲa maxa. Xa Allah ga hinno ya hayi, Allah hinnen cabu dan cigi, a ga da sunxaso ke sumen farlando kamma. O xa maxa daga ken pamu nanti torani, ma yugonu ga isayene na watten ŋa ra duyi, ka ewa, estomanta gilla bada, sunxaso ɲa ga ma kiɲe. So, inta tuwanon tirindini watten xibaru ŋa bada, sunxaso ɲa ga ma kiɲe. Ken biren ŋa, o na hamu nanto ku ga da hamu kille ke be a ra ɲaana contraire ni ɲeni. Allah subhanahu wa ta'ala hinnen cabu dangani yani, a ga da sunxaso ke sumen ŋa, a ga da sariyan do kamma, na ɲa farla ŋa, katta ku dangani, soron na kati na dudoxoten dabari sume ke noxondi, soron na kati na, ewa, wurun talun dabari sunxaso ke noxondi, i na kati na ɲampi junubundi, i na kati na daraja xore ŋuro wutu, na kini kun kamannuwa. Ken biren ŋa, ken Allah fasan taxu ɲa ga ra kino, o maxa illa nan kanu sume ke, na ɲa ali halattana di. Ken biren ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala fasan taxu ɲeni xadi, a ga da sunxason koyan ŋa halalla. An na hamu nanti, soro ɲaana no ŋani, soro ku be mberu andi ga ɲi birene dome. Lenki kota i na minna, i na xaburan noxon ɲa di. I kun xa ɲa mundi, i xa ga sunxason ŋa la. Ken dalilen ni kan ŋa, haro menu bane ga na i me ken bire wa ga na Soninkara, arna wa ga xallen koyi, arna wa ga xallen koyi. An da ya tammo nda sali, yani, o na suke me tammo ŋa ri harsa. Ken ŋa na ri a ga ro xaburan di, a kama na mani, o da hamu nanti, jaxa jaxa ga indu an ga ti kebe, a indu an ga ti na wa ga ŋa ri, xa Allah ma koyaya. A ɲa munda in calliya, a ɲa munda in cumuwa xa ma kita. Allah ga da kinan kembe kita, an na hamu nanti Allah fasan taxu ɲa xa ga ra kinan ŋa. A ra ɲaana waga, an xa na ɲini xaburan ɲa noxondi. Irigi sale an ga tini arna waga koyi, arna waga xallen koyi, an ga moxo me nan ta ɲini an ke ŋa birene, a na ɲini ŋuɲe ɲa wure. Ko be ro xa ga ŋuɲe ŋure, mbugu i na ara kanu hilli salli, mais i na kota bane sumu ke ɲa lingi da ŋa dina ta duna ho hoy. Ken bire ɲi i ga ra sere sire go ŋari kuyindi a ga kara, i da ŋari kuyindi. A ta xa da ŋani, biranto, duna biranto, a ga na hamu nanto ku xoni halla xara yere. O ku kun xoni, o ku da tu xibare be ga tadi de, mais o ku kun lanta gollini gollira heti yere. A ga kunduna dun konu ga, a ga gollira ɲi, xa ga nta tu kebe be ga laxara. Ken be ga hibe kona gara, xa golli ka taxa du cari. Allah subhanahu wa ta'ala fasan taxu ɲa kinoyi. A do gimundi na sunxason kinan ŋa. Keta a ɲimme hay xo Soninko bange wukatindi. Dombe hay beran pay, labon pay, ciyen pay, an ce kon pay, an pen dabari. An ga na mungu a na ɲa xo homaɲa. Ke xa su bane 30 bito, 20 bito kabi. Na ke ɲa ɲa xo yi keta ke, ewa, duna hagilli, mangara xaronun taxu mi. An na hamu nanti golli ɲalle ma ŋa no serebe na, signature ŋa no serebe na, ken Allah subhanahu wa ta'ala yi, an pay du tampindini, an ga ɲimme a kumana, xeeri xoren ŋa. Allah ga no su komanten do sawaba, a ga na ken gimundi. Allah subhanahu wa ta'ala sage xadi, na sunxaso ke golle, xo gollu kutu, moxo an ga ra golli bane dabara na tuganda tammu, a na de 20 ma 30 ma ga kiɲe, kamo ɲeri baraji. Keni fasan taxun kempeɲe. Hadamaren me maxa wa lampunu kendi. Hadamaren me maxa wa haratini kendi moxo mene su kamma nan ce ko ɲalla le ɲera dabari. Kata kuda Allah subhanahu wa ta'ala, a na katina ndungan dangan. Ken biren ŋa lenki, ewa, wa sigindini yere, lenki taxe hananni, sunxaso n fasan taxu ɲeri. Allah dungen kamma, Allah ga ra taxe tana kiɲoyi, mo gari sehe, sumen xa, fasan taxundi xadi, Allah dungen kamma, tatana, nan ka hukuyi xadi. Inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.